colorato e il colore stridente. Siamo gli operai spagnoli, italiani, gli intellettuali francesi, i partigiani algerini. Noi non siamo a Mosca o a Leningrado, ma nelle fabbriche dove si combatte la lotta di classe e nei deserti delle colonie dove si combatte per la libertà. Boris était sur le toit. Mais Boris, virgule. Bordel, c'est le bordel. Et la ville était en feu, non. Pas la ville en feu, n'importe quoi. Boris était sur le toit et contemplait la ville qui contemplait Boris. La ville contemplait Boris. Sur le toit, Boris contemplait. Boris était sur le toit. Contemplait cette putain de Boris. Sur le toit. Boris était sur le toit. Boris. Tu comprends? Boris. Oui, c'est Boris. Tu trouves la suite, bordel. Tu peux pas répéter sans cesse la même phrase, bordel. Boris, c'est du bon. T'es con. Arrête de me parler. Bon, les filles sont pas mal. C'est du Boris. Boris. Pourquoi Boris? Boris. Et t'es sur. La solitude avait traîné Boris sur le toit. Cette solitude qui lui tenait lieu de compagne et de maîtresse. Non, bordel. Boris avait rendez-vous sur les toits avec un inconnu. Non, Boris avait donné rendez-vous. Non, le rendez-vous auquel assista Boris ce soir-là. Non, l'homme qui marchait sur les toits. L'homme mélancolique. L'homme plein de mystères dont les pas. Non, putain, merde, putain. Boris pensait à sa mère en marchant. Depuis trois ans que sa mère était morte, son souvenir ne l'avait jamais quitté. Et chaque jour était comme, mais qu'est-ce que je vais faire de ce mec, putain? Qu'est-ce que je vais faire avec Boris? Bon, Boris était bourré comme un cheval. Boris était bourré, raide à chier, marché comme, mais qu'est-ce que je vais faire de ce mec? Qu'est-ce que je peux faire avec ce Boris, bordel?